jotono haini hai sanja kaham tei joto luko rokno khaksang mate sibai yafaru tini 26 tarik 5 March 2021 haini hai All Tripura Indigenous Student Association ni ngoi haini hai kaisa nangkokmani kok thai rokno lukurok ni biskango saklai ni mangai hai ma phaipika sekango nang nakarsana je thangnai 25 tarik 5 March 2021 je khoroksa khorognoi Atisani adongrok Tripura mothao thangmani bagai belaikene sungmungrok phaika ani thaniyo bu nungboda thangkha khoroksa president nini boda yak tongo jaga borok thangmani bagai hinai kogrok sunghojakha haini bagai tini belaike dukho nango khaboriyabu kaini bagai ang sakangono sini boronggonang supremo party IPF tini president boronggonang sarensi debormano nakarsana tei singno chini organization no naikol tongnai chini advisor ni chairman chini sar MK Jamatia bonobo nakarsana tini nironi baskango press khaye ni ma phaimani no unke haisi miani salo je koyek jona chini সংগঠন ছাত্র সংগঠন Atisa ekeba brotherhood organization IPF tini ngaine koyek jona thangai Tripura motha join dokha join domani o oro jaga toma sajaka Atisa dissolve khlaijakha hai hnai samani sini pitor deborma bo Atisa dissolve khlaijakha hnai samani omo tini haini hai ang repeat khlaiye kono dino Atisa borokni paijagya je musukfrono borok o Atisa সংগঠন no dissolve khlaimeya tamani homale je borok sengfrobo koroi je borok Atisani moto ideology sasok simaya sai simaya amrok bahai khlaiye Atisa no dissolve khlaikha nei kok sai tongkhaba amo kono dinongoi maya amongkha 2012 5 May ni organization organization no seng horrong wi sumai tangoine seng organization no sengmani amo kono dino buni thaniyo bokhrok bom thaniyo dissolve khlaijaknai organization ya buni thaniyo bokhrok bomfro o Atisa All Tripura Indigenous Student Association kono dino buni thani bokhrok bomfro o association dissolve khlaijaknai association ya amang first of all sawani musu ani bagai belaike unconfidential activities rok sakno confident ingya khlaiye buni thani bokhrok bomui rimani omoni bisingtei kono dino সংগঠন dissolve ngoi maya